Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Colada Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom bái en bála asó buli ore. Yar bade yíantu Naranjara Media hoóde Borma zobanor Mogor media ere dode. Naranjara Media tukkán hóbor publish goijjé. Tarík óiye de May masor 19 tarík, 2025, aijjar tarík eriya. Iyót lekédde Mog bagi party de asé, 300 ottún aró beci manúic Cánta Kuan loi eri diyé, bon goijjíl de manúic eri Mog bagiye. Family, family. Mita du hoóde family, 300 ottún aró beci family Cánta Kuan loi eri diyé en hoór. Te ere mare eri diyé de ere de asé Mambarattu 200 family, yar bade Bútirongottu, bekkúne milai dulai ore 300 family ttún aró beci Mog bagi lorair maze bon goijjíl de, ítara eri diyé, Cánta Kuan loi eri diyé en hoór. Te eri diyé de ere de asé, Kemmi hoóde Murung, bade Mung hoóde koumin, bade Sak hoóde hín. Ei tin zat nam lekí ere, héndilla, hé body ókkolore eri diyé de tar mani. Cánta Kuan loi eri diyé de, hín ítara eri diyé de. Murung, Sak, Mung hoóde koumin, ítara eri diyé de, ítarar family re eri diyé de. Buijjó né? Te nize to aró lamba lekí, añí dui lamba no zani mor báiyain, ere muhim hotá óiye de. Te 300 ottún aró beci family Mog bagi eri diyé de, Rasidongottu, ande Bútirongottu ere. Ruáingga ókkol uggúa Ruáinggar family re dó eri no de en hoór. Nize to ekkán dekíba onora, alek gorí ekkán ek sinema mari diyé diya, manúic tane beci loiyóre, yíanor maze mazottu leká asé, yían fori saiyó. Buijjó né? Mog bagi Cánta Kuan loi eri diyé hoódde miza du ere de asé, eri diyé hoódde hásá, lekin uggúa Ruáinggar fuain, uggúa Ruáinggar family eri no de en hoór. Toi Mog bagi ókkol hondilla etterbiya gorésso. Buijjó né mor báiyain? Mog bagiye Rasidong Bútirongore kabza goijjé, te lorai tara hótom ói giyé, ta edilla mikká Cánta Kuan loi tamam manúic eri der, tarattú zodi hók insaf táito, ere de házar házar Ruáinggar family ókkol bon gorí raikké. Buijjó né? Bútirong fúinno onora Bútirong maze hodún Ruáingga ókkol de asé, tara mari félaiye, kissúre mari félaiye, ar kissúre bon gorí raikké, ar kissú dáiyoi, ar kissúre hána mari no di mari félaiye. Buijjó né? Te endilla bon gorí raikké de uggúa Ruáinggar dó eri no de hoódde. Zok de Ruáinggar family eri dibo, ekzon Ruáinggar dó eri no de. Mog bagi engori, mani tara ek bosór furaiyé de, mani tara, mani, kúci gorér deri, tara Rasidong Bútirongore kabza gorí ar tara kúci manar deri. Ek bosór furaiyé kúci manar deri. Uggúa Ruáinggar manúic, uggúa Ruáinggar family dó tara eri no de. Oinno koum eri diyé de, Buddhist ókkol eri diyé de, buijjó né? Iín óiye de Mog bagir, ki hóbor de, bála iín hóbor de, kiyólla hoóidde. Mog bagire support goré de Ruáinggar bútore beci asé, Ruáinggar murubbi ókkol. Fora leká goijjé de manúic ítara beci aró. Tara Mog bagi gom, Mog bagi bála, Mog bagire support gorór. Mog bagi onorare dehái dehái ar ki gorór. Iín añí hoóidde no, Naranjara media ttu leikké de, aró beci saf gorí leikké só. Añí mozmun nan hoói di fúnai de. Ar onora nize fori só. Hondilla etterbiya gorér Moge, hondilla de asé nainsafi gorér Ruáinggare, buijjó né? Tar bade yó Mog zodi tuáñrattú gom lager hoilé, baral, ki hoó fori din koum hoibo, añí no hoiyum. Yar age beci hoi félai hísabe. Fitna buzaibo. Ar fitna gorér de, fitna zuitta dir de, hínoré fitna bas no hoór ehón. Buijjó né? Ziíne fitna gorér, fitna zuitta dir, ítarare fitna bas no hoór ehón. Ítarare terrorist hoó de. Hotá buijjó né? Hók de halal sáte ham gorér de, ítarare fitna bas hoór ya. Ziíne fitna gorér, fitna dule zargói, fitna bas ókkol asé, ítarare fitna gorér de, fitna bas no hoór. Te ei nizame ki hoitam? Koum hoibo onora zara Mogore support gorór, koumottú onora bála bura fúniba, añí no hoiyum ar. Te iín óilde Mog bagir de asé, ettorfiya mani insaf, buijjó né? En hóbor dir. Ar Allah háir gorouk. Ruáinggar fise Allah asé, incállah, biiznillah. Fura Ruáingga koumore ar bára hoinde bazi ókkol, Ruáingga maa boin ar baf báiyain ókkol. Yián no buijjó de, hono koume, buijjó né, hono dece Ruáinggare hók loi no dibo. Hono koume, hono dece Ruáinggare hók loi no dibo. Hátta Bangladec uddá. Buijjó né? Bangladec jomhuriya dec. Ere zibá tamada híbar mon, ekzonor mon no ere, tará to pablikor mon saá foribo. Buijjó né? Tóile inde lamba kaháni añí yar age hoi félai, ikká no zainné. Tóile hono dece Ruáingga koumore hók loi no dibo, bazi ókkol. Añí akérittu yián hoiyum de. Onora zodi maramari gorí Allah de Allah nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre zodi nizor hók olla buli juddo jihad no goró de óile, ere honikka onorare hók loi no dibo. Baade yían zodi onora hás gorí Rohingya maa boin baf báiyain ókkol, onoráre Arkanor zominor hók honikka loi no dibo. Honikka loi no dibo. Dehó de no ni, Amerika goille, Amerikar mosola hole Amerika goille de. India, Indiar mosola hole India. Mog bagi, Mog bagir mosola hole Mog bagi. Bangladecor army, tarár mosola hole tará. Sina, Sinar mosola hole Sina. Zedún dece e Rohingyare modot gorar fán gorí de asé mamela yían amé hát diyé, hín bekkúnottú taráttu nizor nizor ekkán mosola asé. Buijjó né? Yían hásil goríbolla tará duñredde. Eén no buijjó de Rohingyare honikka hók loi dibo de yían no, bazi ókkole bilkúl no de hotá yían. Age zaiyóre yá óiye de yíattún aró búmika aró beci hóraf óibar endilla Allah Allah dehá zadde. Cánti óibar Allah Allah dehá no zar. Buijjó né? Amerika goille Amerikar moksod Amerikatte. Hotá buijjó né? Añí yar age hoi félai hotá hín. Há, Amerikai goille Rohingyalla kissú bálai gorí dibo. Lekin ar dhákottu tuñí iman uddá háraiba, tuáñra aiyédde nosol nosol. Iíne din Islam uddá hárai félaibo. Añí ekkán hotá hoilam, yad raikkó, Amerikai ze plan loiyé, há, Rohingyalla kissú bála óibo. Abar Rohingyar hók faibo, dóro, loi diyé dóro. Lekin mosola háli dibo de. Rohingya koum din Islam basai rakón beci muckil óibo. Kiyólla Amerika zeçé goille dekór onora. Eddur dure za no forer. Bana sirif kempor halot só. Yar age Kiristan ókkol dekkí na de. Kiristan ókkol Rohingya koumor bútore accíl né? Dhul fuair accíl de. Kiristan no accíl. Hindu accíl de. Rohingya koum. Buijjó né? Kiristan no accíl. Ehón Amerika ziba plan loiyé, buijjó né mor báiyain, ín zará hoi fare, hoi fare. Ín bana sirif Arkanor híyan no. Bangladecottu hoddúr loi, Indiattu hoddúr loi, híyan ore de asé Kiristanor dec banai dibolla Amerikai guródde hín beci deri ór. Amerikar mosola híyan loi goille de. Ar dhákottu Cinare duñraibólla. Buijjó né? Híyan maze zodi Amerikai Cine Kiristanor dec banai di fare de óile, Amerikattu ar Cinare maramari gorá no foribo. Cina hód be hód aibói. Hotá buijjó né? Amerikar addá óibo híyan. Addá óile Rohingya koum ziíne de asé Amerikai hók loi dibo sairiyó. Buijjó né? Ítara onorar foincán nosol nosol aiyér de hín ore de asé hód be hód Kiristanor zat far gorai félaibo ítara. Kempor halot só onora, añí dú lamba no zair. Kempor maze bála bála alem ulama ókkole onorare ki hoór fúno. Fuaindóre hondilla talim der ítara dehó. Só, Isai banai félaidde bekkúnore. Buijjó né? Onorar sógor uore ín. Añí banai hoóidde no, onorar sógor uore. Yá to ín suguri goródde. Ze tarikor maze Arkanor zominor maze Rohingyare bálai gorar fán gorí zettór maze tíya gorí di faribó, Amerikar ful addá óibo, Amerika am fam Kiristanor dórmor dawot dibo. Buijjó né? Tóile thiañ di, foicá di, bola zuri fare, zeén gorí fare, Kiristanot far goráibo de, endilla halot. Buijjó né? Ein añí hoiddé biccác no goille onora nomuna ekkán gorí kempor halot só. Age Rohingya Kiristan no accíl. Buijjó né? Yá hodún Rohingya Kiristan boni giyé só. Mane yáte aijjó hom. Muúmikká zaiyóre Amerikai ze plan loiyé. Rohingyar nosol aiyér din tuáñra añára no, tuáñra añára to añára giyé goi, buijjó né? Añárar nosol hodún aiyér din ruwa. Buijjó né? Inore cóñço tulóti ítara de asé, 400 faille fán. Hoón osto 400 faille fán añára decór maze cíkka de asé duwa cáire hotá hoó de no né? Cáirer hotá hoóbai fare de no né? Kiyólla cóñço tulóti baic di de tolla. Rohingyare yó, e koumin nosol aiyér dinore, tarár modrasa, tarár iskulot Baibil hoó de kitab íba foráibo de. Héçe Kuran de hadis foráibolla ítara mouka no dibo. Buijjó né mor báiyain, ín beci kaháni, lamba kaháni né. Tuáñra zodi Amerikaye gom gorér, betor gorér, en hoódde óile, tuñí zanolla bála ódde. Lekin aiyér de Rohingya koumor nosole din Islam uddá hárai félaibo bazi ókkol. Etolla Bangladece bout deri ór zaga tar de, Amerikaye no de de. Indiaye uddúa, Buddhist de no ne, tar baade uddúa Amerikar zaga no de de. Kiyólla? Halot muúmikká Amerikar beci bura dekí de tolla. Buijjó né? Tar baade zodi Amerika Rohingyaye fosón goródde óile, Rohingyar halot muúmikká ki óibo, onora nozora, ek nozor kembo só bazi ókkol buijjó, toi buzí faribá. Onora lamba bari ar no hoiyum. Bekkúnore Allah hefazot gorouk. Arekkán hotá hámaká hoiyum. Tuáñrattú zodi Allah de Allar nobiye hoiyé de rastar uore aiyó zodi juddo jihad goittó mone no hoódde óile, nizoré nize komse kom basibálla kissú hátor maze laçí suça zuro goi. Ó Rohingya koum, ar bar hoóir, gom gorí bála gorí fúinno. Arkanor muúmikká aiyér de halot yó beci bura. Tuáñttú nizoré nize basaibálla, nizoré nize kafi goríbálla, hátor maze laçí suça laibo bazi ókkol. Tuñí kiyá no zaiyó? Tuáñttú de mone no hoór, yían tuáñttú beci boro giyé goi. Allah de Allar nobiye hoiyé de, torika yían zeto boro giyé goi, yían zeto maze tuáñralla buli háram ói giyé goi, auzubillahi minash shaitan. Toi tuáñrattú nizoré nize basaibálla komse kom hátor maze laçí laibo. Nizoré basaibálla, ar zonoré basaibálla no. Tuñí nize basibálla, halot muúntu aiyé dibar hotá hoóidde. Tuñí nize basibálla, tuáñttú nize, nizottú hátor maze laçí suça laibo. Yían óile gorí fán komse kom. Buijjó né mor báiyain? Allah bekkúnore hefazot gorouk. Allah bekkúnore sóiyi rastar uore aiyóre, Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre ham goríbolla toufik ata gorí douk. Amin ya rabbal alamin. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar All Rohingya Discuss Group or murubbi ókkol báiyain, hoijja hoijja bála asó buli acá gorí mor báiyain. Ó, yián tó uggwá video clip uggwá báiye ainné diya. Yián de asé ainné diyan hóraf no hotó. Fura Rohingya koumottú hotá yián de asé clear gorí zani faron betor, kiyólla goto hailla foru dóri dekídde. E hotá yián loiyóre de asé fura Rohingya koum, mani fura koum, 95% Rohingya koum de asé confuse ói giyói. Asól maze fake video clip yián banai dudda ítara héyal íba loi. Buijjó né? Maincóre confuse gorón. Zará sóiyi rastar uore asé, ítarare confuse gorón. Hotá buzón né? Te in hono sóiyi no, in fake banai dibo. Ar dhahattú ítara view faibolla, like faibolla, share faibolla, ére bái óide clear gorí diye. Te yián fura koumottú zanon zoruri hísabe ainné diri. Yián hóraf no óiye, yián amar attack no óiye bái. Yián bála óiye de, híba ainné diyan, bála óiye diyan, zani faijjé diyan. Clear óiye yián, fake news diyan, clear goijjé diri ba. Te yián de asé ainné diyan betor óiye bái, niya bái, híbare, zibá ainné, híbare attack no óiye, meherbani gorí. Kiyólla attack goró de hodún hotá asé, hodún ham asé, lekin hóbor yián no. Yián fura koumottú zanon na zorurot. Buijjó né? Hái, cúkuriya, báiyaindor. Yián loi hoijja no goijjó báiyain, attack no óiye, betor óiye, bála óiye, báiyain ni, buzi faijjí. Cúkuran Allah, añárar Abu Ammar sábore hefazot gorouk, incállah. Beggúne dua goriba, jazakumullah khair. Assalamu alaikum.